Rakesh A Sangmako maini a·selo jegalachim. Uko aganchakna changtingjaisa biade. Mamungba dongjajok aganchakani, chingni aganade gimikan ong·engajokna. Uko debate ka·nade biade mamung pointsan dongja. Uni giminsa biade mamungkoba aganna changjaeming, iarangde politically motivated ine agangipa kattakosa aganatengjok. Ina batede iade manderangni agan chigringe galonggipa kattasan ong·aia. Mande jensalo an·tang amchakja unode reason on·na man·jajok, rhyme on·na man·jajok, na politically motivated ong·aijokna. Biade an·tangni ong·setakode, dilsetakode biade gualengakon. Biade gipinkosa dos on·enga, chingkosa politically motivated na, politics-rang kal·engana ine. Acha chinga politics kal·genchim ong·ode, chingara maina nikiake agania bisongko. De na·songni EC-n ong·aigenba, na·songni sorkarin ong·aigenba, na·songni executive committee-n ong·genba. Unora chingara na·songkora dingtangko on·bo nakongba na·songni camp-nikon on·bo inesa aganiaba. Rakesh Newar manchakosan chingara jera jeengaba. Inora maidake politically motivated ong·kugen? Maidakode bini camp-ni manderangan chingko politics kal·engama? NPP-ni manderangan, da·o bina chakenggiparangan? Uko sing·atna skia anga. Chinga politically motivated ong·genchim ong·ode, ma bini camp-onisa chingko politics kal·engama, saoba Rakeshko namnikgijagipa bini camp-onin dongama? Ia sing·dopilani bikoba sing·dopilna man·aia chingaba. Uni gimin iade ekdom baseless allegation ong·a. Childish allegation ong·a ine aganna man·gen. Bi·sa dake agani rogipasa ong·aijok. Bia an·tangni immature ong·akosa ia allegation-si an·tangko mesokaia. An·chingni Chief Minister aganaha Garo Customs-de nangejana Rakesh Newarko donatade. Ia District Council-an Garo custom-ko preserve ka·na, Garo custom-ko maiba ka·na, culture-rangko preserve ka·e donan dingtangmancha tarigipao Bangalko asonge on·a. Da·o da·si agana gita dakemang indakode knalo Aktar Aliko donpebina man·gnokma? Ma donataignokma biade? Biade ukoba ong·aba ong·jaenga. Bia agangenchim ong·ode chere Garo custom law-koba bi·enga. Ikoba dakbo niming codification Garo customary law-koba. Separate electoral roll-koba aganenga. Iko on·bojokna Bangal chakatna man·jakal District Council-o. Inan bi·engachim Bangal chakatna man·ja ingipakonan. Unasa ia da·o Rakesh Newarko CEM donataba bilongen ong·siani katta ong·a. Bilongen dakgrikako chonnikani ong·a. Aro ikora chingara an·tangtangna dakgrikengama? Iara an·tangtangna manide A·chik a·songna dakgrikengaba, A·chik jatna, chasongni chasongna A·chik jatna dakba problem ong·jakal, dakba neng·nikani sokbajakal, ingipa chinga dakgrikenga. An·chingni Chief Minister-ni, Meghalaya Chief Minister-ni speech-de on·gipade, ua press on·gipade, chingko politically motivated ong·a, ba ki·sango saoba chingko motivate ka·enggipade, totally baseless an allegation which the Chief Minister should not even have spoken. He should have simply kept quiet. Iko agansange binanga. Bia aganchakaniba dongjachim iko, aganchaknaba nangjachim bia iko. Bia jeko kam ka·a ka·srangai, bia dakgrike roako nikna sika ong·ode, Rakesh Newarko donaibo, chingaba dakgrike roaigen. Nanganode Hambur Sokpileba dakgrikaigen chinga. Watjawa iako. Indo chingko political motivate, indo man, jeba nikal bia, bini nikna sikako, care-ba ka·ja. Chingko political motivation donga inoba care-ba ka·ja, chanchinaba sikja. Mingsasa aganenga, chingnaba A·chik a·song bil on·enga, Nokgipa Isolba chingna bil on·enga, dakgrikaigen chingaba A·chik a·songnade. Chingni iaba bia democratic process-ko aganchim ong·ode, iaba chingni democratic right, chingni dakgrikani. A·chik maiba singhasono gipin jatko dona CEM-ko dongipade. Je ekta democratic process-ko agankal, indiba A·chik jatna ong·manchaja, aro maibani Sixth Schedule-ni guiding principle-ko pe·engjok bia. Maidake Bangalara, Newarara, an·chingni culture-ko, an·chingni niam ritiko maike ripinggnok biara, soa bia ripingna? Maidakode knal Aktar Ali beng bia, Muslimrangni maibako culture-ko ino tarina am·enga, ino ripingna am·enga, District Council-ko jakkalemang. Uni gimin, da·oba aganatenga, chinga mamung dake political motivation dongja, chingko darangba motivate ka·ja, chingko motivate ka·gipade, chingni A·chik a·songna ka·saanisa, chingko motivate ka·gipade, chingni A·chik a·songko dal·uratna, churatna, ba namdapana, neng·nikani dongja, ingipasa chingni motivation-de. Chingni motivation-de, A·chik jatna dakgrikanisa, A·chik a·song dakgrikanisa.